Riɛɛr ye riɛɛr kedhie wɔ, ë lan tɔŋ run en ke yen buk piɔ̈ɔ̈ny në din la nhial, din la jiëŋ Nhialic din. Kääc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ë diäŋdït. Yïn lɔ jiëŋ Nhialic din, kɔc cï thiëëc adöör yïn. Agölken ke wëët cuɔt piny në bäär ye manda lɔ̈ɔ̈m, cherubim ke seraphim, biöök ke röth piny duurke. Yen man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Yen lɔ jiëŋ Nhialic din, na cak cuɔl wɔ kuɔm wei, në nhuɔmdu ku dhëŋ cɔc cuɔ ye ŋëm në raan rac piɔ̈u. Jiëŋ Nhialic yïtök, acïn dɛ̈t tɛ̈n cï tïŋ, riɛɛrdït ku nhiërdït, aye tɔ̈ në yïn. Yen lɔ jiëŋ Nhialic din, riɛɛr ye riɛɛr kedhie wɔ, rinku abï ke ya piɔ̈ny ka piny ka nhial ka bɛ̈ɛ̈r, yen lɔ jiëŋ Nhialic. Kääc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ë diäŋdït, mɛt athiɛɛi ëbɛ̈n. Haleluya, haleluya, haleluya. Anɔŋ kɔc diäŋ ca ke tïŋ, we ca ke loor, ku we ca ke muɔ̈ɔ̈th, në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɣɛn nyan kuɔcduɔ̈n Ayak, Yaŋ Ajaŋ Rɛɛth, an cï bɛ̈n ye köölë, ba wɛ̈t Nhialic, ba bï share kenë awut ke Nhialic. Wek kɔc bï bɛ bɛ̈n alä, we ca ke muɔ̈ɔ̈th ya, we ca ke loor, we ca ke muɔ̈ɔ̈th ya në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Këden ben wɔɔk röt miëth ye köölë, ë buŋ Nyuɔɔth. Ë buŋ Nyuɔɔth, Nyuɔɔth cök dït 4. Nyuɔɔth cök dït 4, abuk kueen, ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 1. Ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 11. Abuk thöl ëbɛ̈n. Buŋ Nyuɔɔth, buŋ Nyuɔɔth, cök dït 4. Ciɛɛr abuk gɔl cök thiin 1. Ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 11. Na tɔ̈ Bible kenë yïn, ke ka buk kueen ëtök, ku na liu, ke yïn ba kuany cök. Lueel Nhialic, ɣɔn acï kek ka ke thök, kan jɔt ë nyin, ku ŋɛm ɣöör thok paannhial, ku röt tueŋ ë kan piŋ, ë cït kuɔ̈th de tuŋ, ë cït kuɔ̈th de tuŋ jiɛɛm kenë ɣɛn, yööka, ye bär nhial ënë, ku yïn ba nyuɔ̈th ka bï bɛ̈n dhil në kek ka ke cök. Guɔ rɔt guɔ yöök në cï jɔŋdït nyuɔ̈i, ku ŋɛmkë, thööc ë cï cɔp paannhial, ku rɛ̈ɛ̈r tök në yenhom. Ku yen man ë rɛ̈ɛ̈r ë cït kuur de jaspi në nyin, ku thardiɔn, ku tɔ̈ mïït wiël thööc, ye ciɛ̈t thamarago në nyin. Ku ke nɔŋ thöc ke 24 wiël ye thönyë, ku rɛ̈ɛ̈r röördït ke 24 në ke thöc kenhïïm, cïk röt piɔ̈th në alɛ̈th ɣer, ku tɔ̈ cieŋkë göl ke wën jënë në kenhïïm, ku ye wiël, ku rot, ku määr, ku määr deŋ, ku määr deŋ bɛ̈n bei, ku määr de deŋ bɛ̈n bei në thööc yic. Ku ke nɔŋ lambai ke mac ke dhorou dɛ̈p në thööc nhom, ka ye jak dït ke dhorou ke Nhialic. Ku tɔ̈ bäär ye mandar në thööc nhom, në thööc nhom thöŋ ke kuruthalo, ku në thööc calic, ku në thööc calic. Ku wiël thööc ke nɔŋ läi pïïr ke ŋuan cï thiäŋ në nyin, në kenhïïm thook ku ke ŋok. Ku län tueŋ ë cït cuëër, ku cï län de rou daan ë woŋ, ku nɔŋ län de diäk, ku nɔŋ län de diäk nyin cït raan, ku cït län de ŋuan cuɔɔr ye göör. Ku ke läikë ke ŋuan ye pïïr, aye tök ke naŋ wuɔ̈k ke dhorou, wuɔ̈k ke dhetem, ku cïk thiäŋ në nyïïn biic, ku në biäŋ thïn. Ku ka ye ciën lɔ̈ŋ, aye ciën lɔ̈ŋ në aköl yiic, ku në wɛ̈ɛ̈r yiic, yïkë jam ye lɔ jik, lɔ jik, lɔ jik, ee ya këde Bɛ̈nydït Nhialic, nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. Ku na ye ke läikë ye pïïr, ye yen nhuɔɔm ku riëëu, ye yen nhuɔɔm ku riëëu, ku lɛi, yen man ye rëër në thööc nhom, ku ye cieŋ athɛɛr. Ke röördït ke 24 abï röt ya cuat piny në yenhom, yen man ye rëër në thööc nhom, ku yekë door, ku yekë door, yen man ye cieŋ agut athɛɛr, ku bïk gölken ya cuat piny në thööc nhom, ku yekë jam, ye yïn piɛth, Bɛ̈nydïïtda, ku ye Nhialicda, ba nhuɔɔm ku riëëu ku riɛɛr ya lööm, në kë cïn këriëëc cak ëbɛ̈n, ku cïk tɔ̈ cï këde yïpiɔ̈u, ku cï ke cak. Kë ca kueen tënë, ee wɛ̈t Nhialic, ku Bɛ̈nydït aye leec. So wa wut ke Bɛ̈nydït again. Buŋdɛn cïn wɔ piŋ thïn, ee buŋ Nyooth, cök dït ë 4, ciɛɛr agɔlku cök thiin 1, ku lɔku kɔ̈ɔ̈c ë cök thiin 11. Wɔk bï wɔ nhïïm guɔ̈r piny, lɛ̈ŋku. Nhialicda buk dhuɔ̈k lɛɛc. Nhialicda ayok dhuɔ̈k lɛɛc në thaa thok ëbɛ̈n. Në kë cïn en ke lëu mɛnh raan, të cïn Nhialic. Ku në kë cïn mɛnh raan, ku käken cï ke ca, ke pïïr, acïn raan lëu bï tɔ̈ tënë, të cïn en. Gurku wɔ nhïïm piny. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda, ku në cɔ̈tda ɣet nɔŋ yïn alɛɛc ke dhukku yïn Yakoba wun Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda, Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n ku cieŋ athɛɛr ku le jek, lɔ jek, lɔ jek, lɔ jek, Nhialic de rɛɛm, nhial ku piny athiäŋ në nuɔmdu. Yïn dhukku alɛɛc Baba në kacdun cïn piɔ̈u kac wɔ cïn wɔ gel wäär aköl aba wɔ bɛ̈i kööl cït ëköölë. Alɛɛc ka dhukku yïn, yïn Yakoba Nhialicdït ya në kë cïn wɔ cak ku tääu wɔɔk të piɛthë. Acïn kë ye wɔ daa, yïn Bɛ̈nydït, yïn cï wɔ yiɛ̈n këriëëc ëbɛ̈n. Wɔ yï piɔ̈ɔ̈th dhiau, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, në rɛɛc jɔku luɔ̈i yïn aköl ku wakɔ̈u. Ku yïn wɔ luɔ̈i këpiɛth aköl ku wakɔ̈u. Päl wɔ kärɛckuɔ Baba, päl aa kärɛc cï aa raan läŋ tënë aa raan bï wɛ̈tdu lueel Baba. Në kë cïn en raan lëu bï wɛ̈tdu lueel, kë cï guɔ thiäŋ kënë rɛɛc. Päl aa kärɛc cï Baba, ku bär. Bär ba bï ya microphone du Baba, ba wutku bï piŋ. Bï piŋ në kë cïn alueel ku lueel wɛ̈tdu aleer bï. Ku wɛ̈tdu acï raan cï lëu bï laar bï riɛɛtde. Aye kɔc aye ke laar bï në riɛɛtdu yïn Yakoba. Na yeku lueel ye riɛɛtda ke ciɛlic. Yïn Bɛ̈nydït kac piɔ̈u në ɣɛn ku kac piɔ̈u në awutku. Cɔk ke ke bul ke wëlkun kä, ba ke com në piɔ̈ɔ̈thkua yiic, ku bul abï ku wɔ cï thiäŋ në keek, në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Okay, awut ke Bɛ̈nydït, wɔɔk ke tënë wek kɔc tɔ̈ America, nɔŋ kɔc tɔ̈ America, kɔc ke Australia ayɔ adhil ni yen man ku abï bɛ la piŋ. Anɔŋ yan thek tënë America, aye kawaja aye ke cɔl Thanksgiving. Alë ba lueel ke yan alɛɛc. Kɔc ke panë, ye ke lueel, you know, kɔc ɣer ɣɔn bï kek panë, ake bɔ̈ kë cïn kë tɔ̈ kenë keek. O na cï bɛ̈n panë, ka duɔ̈r bï aa ke thou. O ka luel, ke nɔŋ kɔc ke yök kek panë, kɔc ke cieŋ panë, ee ke cɔl Native American. Ka luel cï kɔc ke cï ke bï kony, acï ke bï nyuɔ̈th bï aa pur yïdë, ku yïn ke ka bï ke pur. O ke ka abï pïïr. Ku kënë yen ka luel ke, yen ke Nhialic dhuɔ̈k lɛɛc. Ku jɔl aa ke kɔc ɣɔn cï kek, ŋadï, ke kɔc ɣɔn cï ke kony ka. But ajal ku yɛn kuc details arëët. But alɛɛc ë cɔl yan, yan alɛɛc. Ke yen wɔk, wɔ Kërthanoi. Lɛɛc ka yeku dhuɔ̈k Nhialic ë thaa thok ëbɛ̈n, acïn thaa cïn wɔk Nhialicda dhuɔ̈k lɛɛc. Acan yen ke ka ke bɛ̈n, ke yï rap ke cï ke yen ke kuanyol, ke cï ke pur ka ke ka ke Nhialic. So, we Nhialic de pan nhial ka yeku dhuɔ̈k lɛɛc, ku ka yeke looi ke kërë cam, ana yök keek manë nɔŋ din ë cɔl turkey. Acï tɔ̈ panda, aye cï tɔm tïŋ ɣɔn nɔŋ të cän tïŋ ɣɔn nɔŋ pan tɔ̈ ɣɛn thïn ë cɔl Geger, ku yï rɛŋ aya tïŋ. Ë dit arëët. Cï cïr ajïth, acïr man ajïth, lakin adit arëët ënɔŋ wuɔk ke. Cɔl turkey ayek cam, ayek cam arëët tënë. Ayen ya na loi rɔt ye kööl ku adhiɛl nyic man ade ke ka nɔŋ kɔc tɔ̈, kɔc kuɔ yadë, Thanksgiving ayek celebrate, yan ayek celebrate tënë. Ku bɔ̈ kɔc, ku mit kɔc piɔ̈ɔ̈th. Panda ya kɔɔr lɔ̈ŋ arëët, panda kɔɔr lɔ̈ŋ arëët. Wɔ cï naŋ kɔc cï ke ya nɔ̈k, ke ye innocent. Cï man nɔŋ kɔc cï ke nɔ̈k wäär paan Ŋɔ̈k, kɔc lɛn ke tɔ̈ ke nïn. Luel ago White Army go bɛ̈n, bï ku mɛ̈r ke ye wakɔ̈u, ku muc keek. Dhaŋ ë tɔ̈ kɔc cin, ku dhaŋ alë bï kɔc juëc alë bï ke nɔ̈k, dhaŋ tök alë bï kɔc juëc alë bï ke nɔ̈k. Ɣɔn thɛɛr, dhaŋ ë liu ë ya tɔŋ. Ku na mɛ̈r raan ë piny ë tɔŋ, ke nɔŋ të yï rɔt kony. Lakin dhaŋ acïn të yï rɔt kony. Raan alë bï moc të mec, ku nɛ̈k yïn. So ke tɔŋ ë dhɛ̈ŋ, ë tɔŋ ë bɛ̈n Junub ku ka näk kɔc arëët. Ke paan ë Ŋɔɔk acïn, Nuɛɛr acïn kɔc nɔ̈k arëët. Ku yen ke cɔk paanda, paandɛn Bor wäär acïn kɔc nɔ̈k. Murle ëbɛ̈n, ku ëbɛ̈n ku nɛ̈k kɔc. Wɔk kɔc ke Nhialic, Nhialic de paan nhial ayeku lɔ̈ŋ. But anɔŋ kɔc ë ke ye baai tiit wäär ayeku ke piŋ. Anaŋ issue mɛnë. Këriëëc ëbɛ̈n akɔɔr lɔ̈ŋ. Këriëëc ëbɛ̈n akɔɔr lɔ̈ŋ. Panda ë tɔ̈ ke cï cïn ke kɔc kony aliu. Acïn ke kony kɔc. Raan jam bï cath ë ganun, yen ke la thou. Ku kɔc cï ganun kuany cök acie thou. So kënë ë kɔc ja nuaan arëët, ë riɛɛr arëët, ënɔŋ kɔc jam bï löŋ kuany cök. Ku kɔc man cie lɔ, bï kɔc la nɔ̈k ɣɔn nin kɔc ke. Ke kɔc ka ye bɛ̈n ku lueel ë dhɛ̈ŋ bei ke cin. Ku ke kɔc yen ke dhɛ̈ŋ bei ke ka ye ke bɛ̈n ku näkë. Ë kɔc cath rok ke. So kënë ë kɔc ja riɛn nhïïm arëët, ë kɔc riɛn nhïïm arëët, wut ke Bɛ̈nydït. Nhialic de pan nhial ariɛr. Nhialic de pan nhial yen ka bï ya lɔ̈ŋ. Can Nhialic anɔŋ riɛɛr. Ë lɔndiɛ̈ ku ke lɔndu ë yïn. Nhialic de pan nhial bï wa bɛ liec. Ë kɔc cath ë löŋic bï ke bɛ liec. So, wek ke thiin, yen ke kaar ba lueel, yoku lɔ̈ŋ, yoku Nhialicda. Na läŋ ë thaa thok ëbɛ̈n kïn tääu panda. Tääu ë lɔ̈ŋic. Wɔk, wɔ bï jäl lɔ Bible dec. Na ye raan ë yïn ca kuany cök wäär, ke yïn cï piŋ, man ade ke buŋ Nyooth cök dït 1, agut cï cök dït 3, acan ke wëët thïn. Acan ke wëët thïn, aa ka le Nhialic de pan nhial ke kanitha. Ku ke kanitha ke ke dhorou, acan ke wëët thïn. So ke yen ë buŋ Nyooth, ë Jɔn. Jɔn yen ka cï Nhialic de pan nhial acï cɔɔl ku bï nyuɔ̈th. Bï nyuɔ̈th ka bï bɛ̈n, ku ka loi röt ëmanë. So acï Jɔn, acï jɔ̈ɔ̈k ë cök dït 1. Alueel Jɔn, alueel gäärë, ke ka ye ke tïŋkë, ke ka ye ke tïŋkë gäär ke piny. Ë tök kënë. Ku lueel ka loi röt ëmanë, ëmanë, alueel gäär ke piny. Ku ke ka loi röt ëmanë, ë kanitha. Ku jɛ lueel, ye ku ka bï bɛ̈n ë yecök. Ka bï bɛ̈n ë yecök, yen ke kë cïn Bible, cïn cök dït cök 4 yen ka cïn ë ja gɔl ëlä. Alueel ɣɔn cï ke ka ke thök. Ca tïŋ. So, ku ke cï thoŋ ë Lëŋgëlith, acï thoŋ ë Lëŋgëlith acï lueel ëlä. Acï thoŋ ë Lëŋgëlith acï lueel after this. So, kë je kë ben wɔ jäl tɔ thïn ëmanë, ee ka bï bɛ̈n. Ka bï bɛ̈n, ke ka buk ke jäl piŋ. Can Nhialic de pan nhial kanitha acï wɛ̈ɛ̈t, kanitha ë thök. Ka bï jäl bɛ̈n ëmënë, ke ka bɛ̈n, buk ke jɔ gɔl ëmën. Ke ka jël Nhialic de pan nhial jël ke gɔl. Nhialic de pan nhial ë cɔl Jɔn, ku bï Jɔn bï lɛ̈k kek käkä. Ku bï Jɔn bï ke bï lɛ̈k wɔ. Ku ka luel aka lek ke yïn ku ɛn. Acï lek ke kɔc cath piny nɔm. Alek ke yïn ku ɛn. Ka cän ben wɔ cath, ku ka cïn wɔ ke bï cath thïn, ku ka bï bɛ̈n. Ke ka ke bɛ̈n, aluel Nhialic de pan nhial, yïn ku ɛn buk ke nyic. Ku acï luel ë thïthiëëi ënɔŋ raan bï ke käkä ya kueen. Ku thïthiëëi ënɔŋ raan bï ke ya piŋ, ye ku muk keek. Yen ke promise, yen ke promise ë buŋ Nyooth ëbɛ̈n, ëbɛ̈n, ëbɛ̈n. So Jɔn ke ja jam ku luel ëlä, aluel ëlä, ke yen, në thök ke käkä aluel go liec. Ye thök ke käkä ye kaŋö? Ee yï kanitha ka wën cï ke juiir ku ka thök. Acï thök, ke yen ë ja bɛ liec. Aluel go bap tïŋ ke ɣɔ̈ɔ̈r, bam de pan nhial. Go tïŋ ke ɣɔ̈ɔ̈r. So, wën cïn tïŋ ke ɣɔ̈ɔ̈r, yen ka cïn thööc acï tïŋ. Ë thööc acï tïŋ. Ku wä wut ke Bɛ̈nydït, raan ye käk tiëu tïŋ, ë raan cï jɔŋdït nyuɔ̈i. Acïn raan lëu bï käk pan nhial tïŋ, ke kënë Nhialic, kënë jɔŋdït kën nyuɔ̈i. Can ɛn ku yïn, wɔ nɔŋ nyïïn kuɔn yen wɔ ke daai tënë, wɔ daai tim, wɔ daai läi, wɔ daai kɔc. But wɔ cie daai tiip. Wɔ cie daai, Nhialic acuk tïŋ wɔ nyin. Ku malaika acuk ke tïŋ ke nyïïn kuɔn ka. Ee na cï jɔŋdït cï nyuɔ̈i, yen ka yïn ke ka ke tïŋ. Ana yök raan kë jam ku luel ëlä, an cï malaika ë ca tïŋ, ë ke cï nyuɔ̈i jɔŋdït. Ku yen ke kë cï rɔt looi nɔŋ Jɔn. Jɔn acï jɔŋdït lajik acï nyuɔ̈i. Ku na cï nyuɔ̈i ka cï lieu nyin, can bï kë loi rɔt bï tïŋ. Bï ke tïŋ ë nyin, ku bï ke piŋ ë yic, ku bï ke bï lɛ̈k wɔ. Ku yen ke exactly yen ke kë cï rɔt looi. Jɔn ë thööc acï tïŋ, ku kë tɔ̈ thööc nɔm. Kë tɔ̈ thööc nɔm acï lɛ̈k wɔɔk, ku luel ëlä ka cït jasper. Aluel ëlä ka cït jasper, ku ka cït carnelia. Aluel ka cït jasper, ku ka cït carnelian. Ku kek ka ka ë kur, luel ka cït kuur jasper, ku ka cït kuur carnelia. Na ye raan tɔ̈ ë Kenya, ke kur ka cak tïŋ. Na lɔɔr thuk thuŋ ë Kenya, kïn tïŋ kur thii kɔ̈k, kur thii kɔ̈k aa maŋöök, ku kɔ̈k aa thieth, ku kɔ̈k aa luɛɛl, ku kɔ̈k aa ŋadï, kɔ̈k aa acït man adök. Adöŋ dur thiɛth ku dur ya aluɛɛl, dur ya brown. Ku kɔ̈k acït man, ku kɔ̈k aa malak. Kɔ̈k acol, kɔ̈k aɣer. Aca ke tïŋ ke kurka. Ke yen Jɔn, acï thɔ̈ɔ̈ŋ ke cï nyuc kuur nɔm, acï thɔ̈ɔ̈ŋ kuur de jasper. Kuur jasper aye kɔc lueel ëlä ke duɔ̈r ciɛ̈r ke thieth, ku duɔ̈r ciɛ̈r ke ya luɛɛl, you know, duɔ̈r ciɛ̈r ke ye brown. Ku jɔl a carnelia ë duɔ̈r ciɛ̈r ke thieth, ku duɔ̈r ŋadï. So yen ke të cïn ke tɔ̈ thööc nɔm tïŋ. Ku ka ba jäl ŋɛi lueel ɣɛn, man adë acan yen wäär tueŋ, acï lueel ka cït nyin mac, ka cït nyin liëm mac. Ye ku ka cït cök maläŋ cï cuɔɔk ë many aberic, ku ë gɔɔk. So wɔ ya tïŋ ke kë thith ëbɛ̈n, ke ye fire ëbɛ̈n, ke ye mac ëbɛ̈n, ke cït mac ëbɛ̈n. But aye Jɔn aye lueel yen ke tï atiɛŋë, ke kur kënë cï ke lueel. Then alueel lë ku kuur, ku jɔl a ŋadï, ë thööc, alueel ë thööc nɔm tueŋ, anɔŋ kë cï tïŋ, kë cït baar, ë cɔl baar de, oh, ku before ben baar tïŋ, alueel lë ke miit acï tïŋ. Miit ë rɔt gɔl ŋadï kɔ̈u, ë thööc nɔm, ë thööc kɔ̈u, ë thööc acï gɔl piny. Miit ayeku tïŋ wäär, ku acï këlda ayeku tïŋ wäär. Lakin miit acï ke kɔc ka luel ake maŋök. So yen ke të cï Jɔn tiɛŋë, aye cɔl emerald. Yen ke të cï Jɔn cï tiɛŋ, yen cï tïŋ, ke miit cï ŋadï gɔl piny, cï thööc acï gɔl piny. Ku jɔl a kë cït baar, kë cït baar, ku baar acït mandar. Acït mandar, ku ka cï thoŋ Liŋgelith acï jɔ cɔl crystal. So, ee kë cït baar, yen ka tɔ̈ ë thööc nɔm. Ku ka jɔl ciɛ̈t mandar ë baar, ajɔl ciɛ̈t man mandar, ku ka jɔl ja ë krisalo, acï thoŋ Jiëŋ cɔl krisalo, ku ke crystal, crystal ayak tïŋ, anɔŋ ka yen ke dek, ku bɛ yen ke dek kɔ̈k ye ke looi crystal, aciɛ̈t ke ɣer arëët, ku cït ke ye na dur, na tïŋ rɔt kïn dur nyin tïŋ. Anyway, yen ke kë tɔ̈ ë thööc nɔm kënë piny, yen ke të tɔ̈ thööc thïn. Ku jɔl lueel, ku jɔl lɛ̈mbai ke dhorou, dëu, acï ke tïŋ yadë në thööc nɔm. Ku ke lɛ̈mbai ke dhorou, alueel aka ye ja dïr, a ja ke Nhialic ke dhorou. Ku ke jakë, ake cakë kɔn, ke cakë bany thok kan kën jam arëët, lakin atɔ̈ buŋ ŋadï, atɔ̈ buŋ Yithaya, atɔ̈ buŋ Yithaya cök dït 9. Cök dït 9, na gɔl ciëën cök 2, agut cï cök 3, ke ka yök keek. Acï lueel ku lueel lë, ke ka yök keek, Yithaya cök dït, kuɔi. Cïr Yithaya, let me see. Yithaya. Okay, cïr Yithaya aca dhil, aca dhil. Aywa, yen kë. Aya kɔɔr ba ke lɛ̈k wek rin ke ja dïr kä. Alueel ku ka bï jɔŋ de Yakoba nyuɔ̈i, ca tïŋ? So tök ë jɔŋ dït de Nhialic. Jɔŋ da döt, alueel nhial ka ye dhorou. So jɔŋ dït de Nhialic, jɔŋ da döt, ku jɔŋ de nyic, ku jɔŋ de nyuuth, ku jɔŋ de riɛɛr, ku jɔŋ de nyic, ku riëëu de Yakoba. So ke kakä, ke ka ye ja dïr ke Nhialic, ë kakä, ku ke ka lueel cï ke tïŋ ë thööc nɔm. Ku ke ja dïr ke acuk piŋ ɣön kɔ̈k man adë ka ke tuɔɔc bï, ake tuɔɔc piny nɔm ëtënë. Ake tuɔɔc piny nɔm ëtënë. So, and then, de cï tïŋ yadë, Alueel ëlë ke ŋadï, läi. Läi ke ŋuan acï ke tïŋ. Ŋadï gɔl piny. Athööc acï gɔl piny. Ku ke läi ke ke ŋuan, acuk piŋ ënë, alueel tök acït nyin köör, ku tök acït nyin woŋ, ku tök acït nyin raan, ku tök acït nyin agoor ye göör. Alueel ku ka nɔŋ wuɔ̈k, anɔŋ wuɔ̈k ke dhetem. Ku yani, töŋ keek anɔŋ wuɔ̈k ke dhetem. Ku ke wuɔ̈k alueel ka thiäŋ në nyïïn, nyïïn tɔ̈ lɔŋ biic ku nyïïn tɔ̈ lɔŋ thïn. Ku jɔl a alueel ke thöc acï ke tïŋ ya. Thöc gɔl piny, thöc kɔ̈k ke 24. Ku ke thöckä acïn ka cï dhiɔp or ka dïr, acï thoŋ Jiëŋ cɔl röör dïr. Anyuc thïn, ku aceŋ alɛ̈th ɣer. Ku ka ceŋ göl kenhïïm. So ke, yen ke të cïn ŋadï, të cïn thöc tiëŋ thïn. So yen ke situation, yen ke të cïn thöc, të cïn tiëŋ thïn ë Jɔn. Ku ka cï jäl lɛ̈k yïn, ku acï lɛ̈k ɛn. Ku yeŋö yen thöc a muhim wa wut ke Bɛ̈nydït? Yeŋö yen Nhialic de pan nhial ke ka alëk ke wɔ ke tɔ̈ thöc nɔm? Ee nyuc ë thönyde nɔm. Ku kek alëk ke yïn wäär cï ke lɛ̈k wɔɔk, wɔ kanitha, aluel ke ke tɔ̈ thönyde nɔm. Ku ka bï bɛ̈n, aluel ke ke tɔ̈ thönyde nɔm. Këriëëc ëbɛ̈n ë buŋ nyuɔɔth alooi ke tɔ̈ thönyde nɔm. Thööc ë tër riɛɛr. Cï man ë bɛ̈ny America tënë man. Bɛ̈ny America, na nɔŋ kë kɔɔr bï thaany, ë ke la nyuc ë kurthiŋde yic, ë la nyuc ë maktamde yic, ë kurthiŋde yic, ku thɛɛny. Ku ka nɔŋ kɔc tɔ̈ ye lɔ̈ɔ̈m ye ɣoi kënë kë thɛɛny. Ku na cie thaany bɛ̈ny, ke löŋ ë la bï, ku ka le looi man thiin, acï la gääu. Na luel kënë ale looi, ë ka le looi man thiin. Ku yeŋö ë riɛɛr? Bɛ̈ny anɔŋ riɛɛr. Yen ë ke cɔɔk ë Salva Kiir bɛ̈nyda, paan ë Junub. Na lueel raan ë nyuc ëmënë, ë ka bɔ̈ ku thɛny wärëgë, ku le caal, ku lueel raan ë nyuɔ̈c, ke raan ë thök ë nyuɔ̈c. Ku na lueel raan ë atɛ̈ɛ̈u, ayiën mansab, ë ka le yiën raan ë, ke ku thɛny, ka le yiën en ëmënë. Yeŋö ë riɛɛr? Ku authority. Ku ka cï raan lëu be lueel kë cï Salva Kiir looi, acï raan looi yen aliu. Aye lɔ ku le looi. Ku yen ke cɔk bɛ̈ny ë paan, bɛ̈ny America. Kë cï lueel ku lueel ka looi, ku cï thaany ka lɔ, ka looi. A kɔc cɔk bɛ wou, ku lueel kɔc a wou ke cïn kë lëu. Can ë ganun, ku ke löŋ, ku yen anɔŋ riɛɛr, ku yen anɔŋ authority, ku ë la bï, ku yen ke ke looi Yecu Kërtho. Yecu Kërtho ë nyuc ë thönyde nɔm. Ana ye raan bï jam ku lueel ke ka lɔ bï ke, ke ka buk ke piŋ ke, ke ka ka bï ke ya piŋ ku piŋ kɔ̈k ku ka bï ke, ke ka ke. Ë ganun cï lɔ, ë kë cï lɔ bï, ënɔŋ Nhialic ë bɛ̈n bei thööc yic. Ku yen ke kë yïn ë tïŋ, kë nyuuth Jɔn, kë tɔ̈ thöny nɔm. So ke ka buk ke piŋ ke, ë buŋ nyuɔɔth ke, aa ka bï röt dhiɛl. Aa ka bï röt dhiɛl, can acï Nhialic de pan nhial ë nyuc ë thönyde nɔm, ku ka cï lueel ke kakë, abï röt looi. Ku ka buk ke jäl piŋ. Wɔ cï piŋ wäär ë kanitha. Ka cï ke lueel, bï kanitha ke looi, ku acï kanitha ke bï looi. Ku raan bï ke looi, ë raan bï ka piɛth looi, abï looi ke, bï yen ke piɛth. Raan bï kärac looi, abï yök kärac ke. Ku alueel kë tɔ̈ thöny nɔm. So yen ke important thööc kënë wa wut ke Bɛ̈nydït. Thööc acie kë ye lööm abac. Cie kë ye lööm mel mel. Ee kërë authority. So ka lɔ bï, Ku ka buk ke piŋ buŋ Nyooth acï tënë ëbɛ̈n, aa ka bï röt dhiɛl. And then ku thööc ya. Thööc anɔŋ ŋic, ke läi kënë ca ke piŋ. Thööc acï tɔ̈ bac. Ku ka nɔŋ londen. Aluel aka ye Nhialic door aköl ku wakɔ̈u. Aluel aka cie lɔ. Ke läi dït kënë kä acie lɔ. Aluel aka ye ket, aye Nhialic aye ke door, ku dïnde, ku dït ke abuk piŋ. Dït aye thoŋ Lëŋgëlith aye luel, aye ke luel, "Holy, holy, holy, Lord God Almighty, who was, who is, and who is to come." Ku acï thoŋden Jiëŋ, acï lueel, ka ye ke lueel, "Lajik, lajik, lajik, ee ya këde Bɛ̈nydït Nhialic, nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n." Ë piɔ̈ny yen ke Nhialic de paan nhial piɔ̈ɔ̈ny aköl ku wakɔ̈u. Ku ye ke door aköl ku wakɔ̈u. Ku lajik, wa wut ke Bɛ̈nydït. Ë dinë, aye ke lueel lajik, lajik, lajik. Ye lajik ye ŋö? Ë can kënë, ë din piɛth arëët, ku ladhim buk dhil nyic. Ë din piɛth arëët, ku ka kɔɔr buk nyic. Ë thoŋ Lëŋgëlith acuk piŋ në ke luel, "Holy, holy, holy." Aye thoŋda ye cɔl lajik. Ku thoŋda ayadë, anɔŋ, ë righteousness. Aye cɔl lajik. So aye ke mari kedhie ke lajik. But a kaka looi. Holy, ee kë cï week. Ee kë cï week atɔ̈ tök. Cï man në cïn we Nhialic, cïn we thönyde tïŋ, acïn de tɔ̈ ëlɔ. Acïn thönyde yïn ya. Ku yen atɔ̈ kë cï rɔt week. Atɔ̈ kë ye separate. Yen Nhialic. Ee separate. Tïŋku da. Nhialic de pan nhial thöŋ kënë raan. Acïn kë thöŋ en kënë raan aliu. Ye riɛɛr, ke ye käc de piɔ̈u, ke ye nuɔɔm, ke ye righteousness, man yen ye lajik. So yen atɔ̈ ke ye separate, atɔ̈ ke ye holy. Holy ee kë cï week. Ee kë cï week. So Nhialic de pan nhial atɔ̈ kë cï rɔt week. Ee cï rɔt week, but yen ke his position. Mɛnh raan, aye Nhialic de pan nhial, ee këde aye jäl bï week. Cï man ɣɔn cïn Israel lööm, ku ber Israel jël bɛ week në kɔc cii. Kɔc ke piny nɔm ëbɛ̈n, go lɔ ku lööm Israel ku week. Ee kënë, acï ke cɔl holy, acï ke week, acï ke cɔl separate. Ku ka ke week keek, ku kɔn ke cɔl lajik. Cï man yen ë lueel, wɔ ye lajik de Nhialic në Kërtho yic. Acïn raan wɔɔk lë bï lajik, lë bï piath ku bï luɔi piɛth looi, wala bï rɛɛc, bï rɛɛc nyaai ë tök aliu. Këriëëc ëbɛ̈n ë ya Nhialic. So kë ye kɔn looi ë kɔc kɔn week. Cïman abun ë wëët ëmanë, aye ke kɔn week. Ku na cï ke week, ke ka kɔn ke, kɔn kärɛcke, akɔn ke puɔ̈l, bï ke kɔn päl kärɛcken. Cïman, for example, cïman ŋadï ɣɔn. Ŋadï, Yethaya. Yethaya, buŋ Yethaya cök dït 6. Kën Yethaya acï Nhialic cï lieu nyin. Or acï Nhialic acï lieu nyin. Ku tïŋ Nhialic ke jäl ë yakëlɔ yic. Ke të wën cïn Nhialic tïŋ, go dhiau. Ku lueel ɛn, nyïn cä, Bɛ̈ny acï tïŋ. Nhialic acï tïŋ. Ku an raan rac. An cïŋ kɛm ke kɔc rac lip. Ku an rac liep. Ye dhiau ya. Aluel ago cherubim. Ke ka ke läi dït në ya ke piŋ, ayeke ke cɔl cherubim. Ku ɣɔn kɔ̈k ayeke ke cɔl cherubim. Aluel ago cherubim tök go päär, ku ler ku le mac lööm në kan ë köc yic, ŋadï yic, ë yakëlɔ yic, ku bï ku cook tɛ̈ɛ̈u ë ŋadï thok, jiɛɛk en aŋadï thok. Jiɛɛk en Yethaya. Ku lueel, kärɛckuɔ ke puɔ̈l. Yen ke të cïn Yethaya jäl bï la jik ke kën. Ku jäl Yethaya jäl week. So Yethaya man ë jäl week, ë jäl cɔl holy. Ku jël wɛ̈t Nhialic jël alaar bï. Kënë tïŋ të wën dhiɛɛu en, acï Nhialic acï jäl bï lueel, yeŋa ba tooc, yeŋa bï lɔ awuɔɔk. Go lueel ɛn ke tooc ɛn. Në ŋö? Ë päl kärɛcke, ku ke cɔl ajik, ku ke week. So ke dïnë, ë jɔ jam ke cherubim, ke cherubim ke a jäl ket aköl ku wakɔ̈u. Aluel a holy, aluel a lajik, lajik, lajik. Man yen ye holy, holy. Aluel a Bɛ̈nydït Nhialic. Nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Aluel nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Man ë tɔ̈. Man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. En ke din ye ke ker. Ku ka luel, ja luel, ku na cï, aluel ku na ye ke läi ke, läi ye pïïr ke, ye nhom, ku ye nhom, ku riëëu, ye yen nhom, ku riëëu, ku lɛi. Yen man ye rëër në thööc nhom, ku ye cieŋ athɛɛr. Aluel ke röördït wën ke, röördït wën cieŋ alɛ̈th ɣerkë, cï nyuc ë thööcken yiic, ke 24. Aluel ke röördït ke, aluel ka cuɛt röt piny. Acuɛt röt piny në thööc nhom. Ku na cï röt cuar piny, aluel ka cuɛt röt piny në thööc nhom. Yen man ye rëër në thööc nhom, abï röt, ai röt cuar piny në thööc nhom, ku ë thöny yen man ye cieŋ athɛɛr, a röt cuar piny në yenhom. Ya ku yïk door, ca tïŋ? A röt cuar piny yenhom, ku yïk door, ku bï ke gölken wën, ke wën jënëkë, ya ku cuɛr ke piny, ku yïk Nhialic door. Yïk door yen man ye cieŋ agut athɛɛr, ku yïk gölken cuat piny. Ku na cï gölken jäl cuat piny, ke ka nɔŋ ke yek jäl lueel, a jäl jam. Ayek jäl lueel, ayek lueel lë, ye yïn piɛth Bɛ̈nydït, ë dinden ke ketkë. Ye yïn piɛth Bɛ̈nydït, ku ye Nhialicda, ba nhuɔɔm ku riëëu ku riɛɛr ya lööm. Yen ke dinden ye ke ker. Ye yïn piɛth, Bɛ̈nydït, ku ye Nhialicda, ba nhuɔɔm ku riëëu ku riɛɛr ya lööm. Yeŋö yen ke ket ya? Aluelkë në kë cïn këriëëc ëbɛ̈n ca. Kë cïn këriëëc ëbɛ̈n ca, yen piɛth ba riɛɛr ku nhuɔɔm ku riëëu ba ke ya lööm, në kë cïn këriëëc ëbɛ̈n ca. Ku cïk tɔ̈ cï këde yï piɔ̈u. Ku cïk tɔ̈ cï këde yï piɔ̈u, ku ca ke ca. So, kënë yen ke ke loi rɔt ë thööny nɔm. Nhialic de paan nhial aye door, ku ka ye nhom, ku ke kɔc ke yen ke ke looi ke kɔc ke. Yen ke ke looi röör dïr, ku yen ke ke ye ke läi dïr kä, ke läi kä, ayeku ke cɔl läi, but aluel Bible ka ye läi pïïr. Acie pïïr cïmën pïïr akɔ̈ɔ̈n tënë ku yï miir ku ke läi yok ke tïŋ cïn ë lueel. Atɔ̈ ke ke pïïr in heaven, pïïr athɛɛr. Acie läi, but acie läi. Kek aluel ye ke cherubim. Ku ka nɔŋ din ba ker tënë, ku ka ba tïŋ. Ë din ë bɔ̈ bei në yecök ke yiic. Ku ke din piɛth arëët. Ë bɔ̈ bei në thööc yic. Ee kë looi rɔt ë thööny nɔm. Raan ë ke të din ë ker në ka looi rɔt ë thööny nɔm. Aluel, kën ku piŋ nhial ke ye röör dït, ke ye aŋadï lueel, ke ye läi lueel, lɔ jik, lɔ jik, lɔ jik. Ee ya këde Bɛ̈nydït Nhialic. Ca tïŋ? Nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, man ë tɔ̈ ku ye tɔ̈. Piɛŋkë din, aluel, yïn lɔ jik Nhialicdït, riɛɛr ye rïïr kedhie awuɔ̈ɔ̈r, ë lan töŋ run en ke yïn buk piɔ̈ɔ̈ny në din la nhial. Cherubim ke cherubim, biök röth piny durkë, yïn man ye tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Yïn man ë tɔ̈. Yïn man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Yïn man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Yen kën. Aluel yïn man ë tɔ̈. Yïn man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku ba bɛ̈n. Ku ber ba luel ëlä, yïn lɔ jik Nhialicdït, kɔc cï thiëëc adoor yïn, ke röör dït ke nhial, ku ke läi ke nhial, ke ka ke cï thiëëc. Lueel ë din ke. Aluel ëlä, yïn lɔ jik Nhialicdït, kɔc cï thiëëc adoor yïn, agölken ke wïth cuat piny në bar ye man de lɔm. Kënë tïŋ ë bar në luel ke tɔ̈u ë thööny nɔm tueŋ, ë thööny nɔm, ë bar në luel ke mandar. Ku ke röör dït ke luel ka ye gölken ayek ke cuar piny. Ë mandar ë tën ya, ë bar, ayek ke cuar piny tɛ̈n, yen ka cïn dït ë luel, yïn lɔ jik Nhialicdït, kɔc cï thiëëc adoor yïn, agölken ke wïth cuat piny në bar ye man de lɔm, cherubim ke cherubim, ke kak nhial ke läi ke nhial ka. Nɔŋ të ben wɔ ke piŋ yadë, aye duur arëët. Aluel, biök röth piny durkë, Yïn man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Yïn man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku ba ya tɔ̈. Ca tïŋ? So within ë bɔ̈ bei, ana yoku ye ker every day, ke wɔ cïr ke Nhialic ë thöny nɔm. Ee din piɛth arëët. Ee din piɛth. Akuɔ̈c man akɛr anɔm. Akuɔ̈c man can ë ker ëbɛ̈n ë piɛth. But ke cök ke kerou atɔ̈ ë ye ke loi rɔt ë thöny nɔm. Ku yen ke cökdu, ɛn ku yïn. Nhialic de pan nhial aye door. Ku Nhialic de pan nhial deserve can bï door. Apiɛth bu ya door, apiɛth bu ya piɔ̈ɔ̈ny, apiɛth bu ya lɛc nɔm. Në ŋö? Ee këriëëc ëbɛ̈n acï cak. Yen ke cak këriëëc ëbɛ̈n ë Nhialic de pan nhial. Yen ke ë diɛk bu piɔ̈nde bu ya looi. Na ye ke laika, ye ke duur aköl ku wakɔ̈u wa cie nin. Ku ke röör ke, ku ke kɔc dït kä, ke 24. Ku ka cïn ke ye Nhialic ye yen ke bï duur ya, ku nɔŋ week, week kɔc ye cool yïn ke käŋ ë Nhialic. Nhialic de pan nhial ë wɔ thiëëi aköl ku wakɔ̈u. Yïn ku ɣɛn, Nhialic ë wɔ thiëëi all the time. Ë wɔ thiëëi ë deŋ. Ë wɔ thiëëi në akölde. Ë wɔ thiëëi në rɛɛu ye ke yiën wɔ. Ë wɔ thiëëi në kɔ̈th yoku ke com. Ë yen ke wɔ thiëëi ke ka ke bɛ̈n aköl ku wakɔ̈u. Ë wɔ thiëëi në mïth. Ë wɔ thiëëi në märkuɔ. Aye ke yiën wɔɔk for free. Ku kakë aye ke cɔl athiɛɛi. So Nhialic ë yï thiëëi, acï ca tïŋ ëköölë, aya thiɛɛi. Ku na ca kööl cït ëköölë ca tïŋ, ke kööl ayök cï thiëëi. Yomde acï thiëëi yic. Ayïn ku ɣɛn wɔ wɛ̈i. Ku ka cï raan nɔŋ muckila kënë yom, kënë wëi wëi wɔ. Acan acï thiëëi, acïn kërɛɛc cï tääu thïn. Cï piɛth bu Nhialic ya piɔ̈ɔ̈ny aköl ku wakɔ̈u. Cï piɛth bu Nhialic bu ya door. Cï piɛth bu Nhialic bu ya dhuɔ̈k alɛɛc, cï man yen ke kɔc kä, ë röör dït kä, yen ke Nhialic dhuɔ̈k alɛɛc. Ku ka lueel Nhialic de pan nhial, alueel ka cïn thönyde. Thönyde, lueel aka tɔ̈ ye thöny nɔm. Thöny cïn Nhialic nyuc cïn nɔm aliu. Ye kɔc ke, ye thöny ke kɔc ke piny nɔm ke buk ke ya la door. Yeŋö ke buk ya door tënë piny nɔm? Ee Nhialic de pan nhial. Man wɔ luɔi ke piɛth. Man cï wɔ caa. Ku nhiɛɛr wɔɔk, abï wɔ tuɔ̈c Wën töŋ de Yecu Kërtho. Bï wɔ bɛ bï bɛ̈ɛ̈i bei në rɛɛc yic. Yen ka yeku door ku yen ka yeku piɔ̈ɔ̈ny. Kɔc ku piny nɔm ayeku ke tïŋ ke yeke piɔ̈ɔ̈ny, ayeke piɔ̈ɔ̈ny thaa thok ëbɛ̈n. Ku na lɔ raan yök alë, ë ka cï yök, ke cï Nhialic looi akën looi. Bäny ke Junub ke, apiɔ̈ny ke lɔ ku bɛ̈n, ku acïn kë piɛth lui ke mɛnh raan, acïn kë piɛth lui ke Junubi. Junubin ke kɔc aŋɔ̈ŋ, kɔc athou, ku kɔc acïn kë tɔ̈ kenë kɔc, ku apiɔ̈ny ke. Cï ŋuɛ̈ɛ̈n ba Nhialic piɔ̈ɔ̈ny? Nhialic de pan nhial deserve acan bï piɔ̈ɔ̈ny. Ba ya kɛ̈ɛ̈t nɔm. Ba diɛɛr piɛth ke ba ke ya kɛ̈r. Yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït, riɛɛr ye rït kedhie wuɔ̈r. Ee kë ciëën kënë, ku kë tueŋ ë jam, yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït, riɛɛr. Cɔn ca bï ŋadï buk aca kɔɔr ba kuɔc ker, acan kënë acuɔ nhiaar arëët, ku ka ya nhiaar bï kɔc piŋ. Oh, aba guɔ tääu music këtënë, because atɔ̈ ë recorded tëtënë music. Ë din, I encourage everybody, na liu, na kuc en ë din, ke kɔɔr buk nyic. Abuk ker tök, din piɛth arëët. Lɔ jiëŋ Nhialic dït, ye rëër kedhie wuɔ̈r, ë lan töŋ run en ke yïn buk piɔ̈ɔ̈ny në din lɔ nhial, yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït, kääc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ë diäŋdït, mɛt athiɛɛi ëbɛ̈n, yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït, kɔc cï thiëi ador yïn, agölken ke wek cuat piny në bär de lɔ̈ɔ̈m, cherubim ke seraphim, biöök ke röt piny duurke, yen man ë tɔ̈, ku tɔ̈, ku ba ya tɔ̈, yïn lɔ jiëŋ Nhialic dït, na ca cuɔl wɔ kuɔm wek, në nhuɔɔmdu ku dhëŋ cɔɔc cuɔi ë ŋëm. Rac piɔ̈u, yïn lɔ jiëk Nhialic yï tök, acïn dɛ̈t tɛ̈n cï tïŋ, riääkdït ku nhiɛɛrdït, aye tɔ̈ në yïn, yïn lɔ jiëk Nhialic dït, ɣɛɛr ye rëër kedhie wuɔ̈r, rinku abë ke ya piɔ̈ny ka piny ka nhial ka bɛ̈ɛ̈r, yïn lɔ jiëk Nhialic dït, kääc de piɔ̈u ku riɛɛrdït, Nhialic ë diäŋdït, mɛt athiɛɛi ëbɛ̈n. Haleluya, haleluya. Ë din acuk ker. Yen ke din ë ker läi dïr tɔ̈ thöny nɔm. Ku yen ke ker röör dïr tɔ̈ thöny nɔm. Acï raanë, acï jäl bɛ̈n, ku jël ker. Ku jël ker. So it is important, Ɣɛn ku yïn, buk Nhialic buk ya piɔ̈ɔ̈ny. Buk Nhialic buk ya door. Buk Nhialic buk ya riëëu. Ëtënë ë lueel alɛ, as they were giving God glory and honor. Ca tïŋ de, ye Nhialic ye nhom wëde. Ku ye Nhialic ye riëëu wëde. Ku ye Nhialic ye leec wëde. Ye looi wëde. Ë ba piɔ̈ɔ̈ny. Piɔ̈ɔ̈ny. Nhialic ba piɔ̈ɔ̈ny. Na cï Nhialic piɔ̈ɔ̈ny, ke yïn piɔ̈ɔ̈c rɔt të dït. Piɔ̈ɔ̈c rɔt të din tök. Acan acïn raan lëu bï jam ye Krithano, ku ka kuc acïn din töŋ Nhialic nyic. Nhialic de paan nhial aye piɔ̈ɔ̈ny. So it is important that bu Nhialic bu ya piɔ̈ɔ̈ny. So, të yïn duur, ku të yïn Nhialic piɔ̈ɔ̈ny, ku të yïn, ke yïn Nhialic ayen nhom. Acan ayoku col luelku, ku luelku Nhialic, yïn yoku nhom, yïn yoku door, ku yen ke kë cï buŋ lueel man. So Nhialic de pan nhial atɔ̈ thönyde nɔm, ku ka kɔɔr bï ya door në wëi, ku në yith, cïmën cïn Bible ë lueel. Ku ka kɔɔr bï ya bɛ̈n nɔŋ Nhialic, ku yen ka bï wɔk ya kony në kek käkkä. Röördït, aake röt cuar piny. Aa röt cuar piny ë thöny nɔm. Ku duurkë. Ku cuɛrkë gölken bï ke cuar piny. Në ye baar ë nhial, lɔ̈ɔ̈m bï ke cuar piny. Ku dorkë Nhialic. Ku dorkë Nhialicden. Ca tïŋ? Ku dorkë Nhialic. Aluel ka ke röt cuar piny, ku dorkë Nhialic. Yen man ye rëër në thöny nɔm. Aluel ku dorkë, yen man ye rëër në thöny nɔm, ku ye cieŋ athɛɛr. Ku ye cieŋ athɛɛr. Ku ka cuk piŋ, kënë yekë lueel, kënë yekë lueel, acuk piŋ ëtënë, ayekë lueel yï lä. Ayekë lueel ku luelkë, ayïn, yïn piɛth, Bɛ̈nydïtda, ku ye Nhialicda, ba nhuɔɔm ku riëëu ku riɛɛr ya lööm. Why? Aluel në kë cïn këriëëc cak ëbɛ̈n. So, yekë lueel Nhialic de pan nhial, ë ka piɛth ba riëëu ku riɛɛr ku nhuɔɔm ba ya lööm në kë cïn këriëëc ëbɛ̈n cak. Ku këriëëc ëbɛ̈n alueel, Bible alueel ke it was his pleasure. It was his pleasure acan bï kek käkkä bï ke cak. Ke cï ke cak aba cï lueel cɔn cï cak kënë, cɔn cï cak kënë, no. Ë cɛn piathden de ye piɔ̈u. It was a pleasure ënɔŋ en acan bï kek käkkä bï kek cak. Wa wut ke Bɛ̈nydït. Thööc arëër ëtör. It is important. Yen ka yen këriëëc ëbɛ̈n thany. Ku yen ka yen këriëëc ëbɛ̈n, yen orders ai bɛ̈n bei thöny nɔm. Këriëëc ëbɛ̈n rɔt looi ë bɛ̈n bei thöny nɔm. Ë bɛ̈n bei thöny Nhialic nɔm. Wan adä, ke piny nɔm abï thök. Piny nɔm nuɛɛn mɛnh raan kɔc thïn. Mɛnh raan ë cath ë cändhe. Ku na lɔ raan le bɛ̈i, or nɔŋ kë rɔt lɔ looi abï guɔ ya ciɛ̈r kë cï thou, ke yen ke të le en pɛ̈ɛ̈r roor. Ku lueel, Nhialic tɔ̈ nɔ, yöŋ cïn ɛn kony, ku ɛn yïn lë ku yïn cath röt kï wën. Yen Nhialic ë lueel dhuk nɔm. Cän ke käkkä, Ku abuk ke jäl tïŋ cök 5, ke ka bï röt looi. Ka ke thök de piny nɔm. Abï rɔt gɔl cök 5. Agut të ben piny nɔm, abï cien piny nɔm. Luel akëriëëc ëbɛ̈n abï kɛr roor, paan nhial ku paan piny abï liu. Ku käŋ acï bï dik. Gɔl ë cök dït ë 5, abï la thök, acïn kë piɛth bï tɔ̈. Ka piɛth ke ka wäär cï Nhialic cï ke lɛ̈k kanitha. Ke ka ye ka piɛth. Ana yïn kën piŋ wäär, ee yïn ya encourage, ba ke bɛ la kueen. Ka le Nhialic ke le ke kanitha. Ka bï jäl a dik miäk, ee të ben Yecu Kërtho ben bï kum. Yen ke të ben käŋ bɛ dik. But kaam ë cök 5, agut cï cök 29, käŋ acï bï dik. So wa wut ke Bɛ̈nydït, Nhialic de pan nhial, anyuc ë thöny de nɔm. Ku ajam kenë yïn ku ɛn. Aluel ke nɔŋ ka bɔ̈. Ku ka luel wël piɔ̈u. Ku dhuɔ̈k yï nɔm ɛn. Ku loi luɔi piɛth. Ku bär bei në rɛɛc yic. Ku yïn bï bɛ̈n ba bï cieŋ wën ɛn. Yen ke ke le wɔɔk. Ku na cï piŋ, ku ba cath në rɛɛc yic, kalas, ke ka cï lɛ̈k wɔɔk yadë ë thöny de nɔm, ka bï bɛ̈n. Ku ke ka käŋ, aa ka cï bï dik kenë raan reec Nhialic. Acï bï dik kenë raan reec Nhialic. Ku yïn raan reec Nhialic, akɔɔr ba yï nɔm taak. Yeŋö kë cï la kak? Ee kë cï jäl cu la kak ya bï yïn aca reec Nhialic, ba ya la kak arëët ya, bɛ yï nɔm taak. Acie kë nɔŋ kë piɛth kɔɔr bï luɔi. Ee kënë, acie kë nɔŋ kë piɛth kɔɔr bï luɔi. Akɔɔr yïn bï rɔt la yöm ya many aberic. Ku kuc, ë yïn la wëtë. Atom ciër manë, apiɛl raan guɔ̈p, ku raan anɔŋ nɔm lɔnde, ku ka ke apiɛth, acïn Nhialic ë taak. Na jäl käŋ la rac, ka jël lueel jël Nhialic taak. Ku jël lueel yeŋö cïn a lui kënë man thiin, ku man thiin, ku go raan piɔ̈u riääk, ku yeŋö cïn kënë looi. Ku yïn cath rɛɛc yic run ke 30, run ke 40, run ke 50. Ku lueel bï Nhialic bï kudu guɔ piŋ man thiin. Cï rɔt lëu. Dhuku wɔ nhïïm. Yuku ke wël ke piŋ. Wël ke Nhialic. Aca ya ke luel keek. Ku acie Jɔn ë luel keek. Nhialic ke luel keek ë thönyde nɔm. Ku lëk ke Jɔn. Ku bï Jɔn bï ku lëk keek awuut ke Nhialic. Ku abï awuut ke Nhialic, abï ke bɛ jɔr ku ber ke laar bï. Ku ber awuut kɔ̈k ke Nhialic ber ke bɛ la löm bï kɔ̈k ke bɛ piŋ ku ber kɔ̈k ke ke laar bï. Yen ke të yen wɛ̈t Nhialic la bï, wa awuut ke Nhialic, acïn tëde yen wël ke Nhialic la bï. Nhialic de pan nhial deserve nhuɔm. Apiɛth bu ya nhuɔm, apiɛth bu ya door, apiɛth bu ya lɛi nɔm, apiɛth bu ke piɛth ke bu ke ya luɔi yen. Because he's worthy. Yen ke cak yïn ku ɛn. Ye ŋa ke ben wɔ wël ke ya la piŋ? Të cïn wɔ wël ke piŋ Nhialic, ye wël ke ŋa ke buk ke jäl la piŋ? Ku yen ke cak yïn. Ku yen ke yï lɛ̈k ke riëëc ëbɛ̈n. Ku yen ke yï yen ke riëëc ëbɛ̈n. Atom ciër man ë mïthkuɔn ke piny nɔm. Mïthkuɔn ke piny nɔm, ë mafrud bï ya piŋ nɔŋ wärken ku nɔŋ märken. Yen ke mɛnh piɛth kënë. Pan mïth kɔ̈k aa la piŋ nɔŋ mɛ̈thken. Ke mïth la piŋ nɔŋ mɛ̈thken aa la maar. Ku yen ke cökda. Na cuk piŋ nɔŋ Nhialic, ke wɔ la piŋ nɔŋ cawathiin ku kɔc kɔ̈k, ku lɔku maar. Yen ke ke yen lueel dhuɔ̈k ke wɔ nhïïm. bäkë ënɔŋ ɛn. Garar ë la bï, ka ŋa la bï, ka luel Nhialic bï rɔt looi. Ka ye lueel, yïn dhiac, na piɛɛr ëmanë, ke yïn dhiac kï nɔŋ opportunity ba rɔt wel, ba yï piɔ̈u wel. Wël ë piɔ̈u ë ba bɛ̈n bei ë rɛɛc ë tɔ̈ yïn thïn yic, ba cu waan ba wël ë kɔ̈u, ku ba lɔ cieŋ Nhialic yic. Yen ke ya wël ë piɔ̈u. Ku ba kärɛckun ca ke looi, ba ke confess. Nhialic yɔ̈ɔ̈k, Awa, ɛn cï rɛɛc looi nhial ku në yï nyin, ɛn cï piɛth. Päl aa kärɛckä. Ba ya confess. Ba kärɛckun ca ke looi, ba ke gam Nhialic nɔm. Ke Nhialic de paan nhial apäl yïn. Awa kïn alɔ ba la car. Apäl yï kärɛcku, ku acɔ yï la jek. Ku la jieŋ ë different kënë kë din në ker ke, ŋadï, ker kɔc ke tɔ̈ paan nhial ka. La jieŋ ë wëë cïn yï week, yïn cï week, yïn tɔ̈ yï tök. So, wa wut ke Bɛ̈nydït, today is Thanksgiving. Nɔŋ kɔc loi celebration, ku ka yo, kɔc kɔ̈k acï bï dhil tɔ̈, ku cïn kɔc juëc bï ŋɛi piŋ, lakin kɔc bï ŋɛi bɛ piŋ alë, ke bï jäl kenë wɔɔk. Ee yen Nhialic de paan nhial, ë nyuc ë thönyde nɔm, ku ka nɔŋ ka cï ke lueel, ke bï rɔt looi, ku ka cï ke lɛ̈k kanitha, ka luel bï kanitha ke looi, ka cï kanitha ke bï looi, ku luel tɔŋ, abï tɔŋ abï gam kenë kɔc ke piny nɔm, ku Catan, ku yen ke ben wɔ jäl gɔl, abï rɔt gɔl ë cök dït 5, ku ke käkä abï rɔt dhiël ku abï rɔt looi. And then the last thing, man adë ke piny nɔm abï thök, abï ciën piny nɔm. Paan nhial ku paan piny abï määr. Nhialic de paan nhial abï piny jöt, ku piny, ku paan nhial jöt abï ke ca. Ku yen ke të ben kɔc cï thiëëi ben ke la cieŋ. Ku yen ke yen ye lueel abär, acan ba ya raan ba la cieŋ kenë Yecu Kërtho. Athɛɛr ku athɛɛr wadä, acuk piŋ nhial, man adë ke luel ayen man ë tɔ̈, ku ye tɔ̈, ku bï bɛ̈n. Ku thönyde, yen ka cïn thöny, acïn raan dɛ̈ lëu bï thönyde lööm. Luel jɔŋrac, luel kɔɔr thööc, but acï lööm. Acï ŋɛi nɔŋ ke kɔc ŋɛi dhom ëtënë piny nɔm, but yen ke të ben kɔ̈ɔ̈c thïn tënë. Acïn thöny Nhialic le lööm paan nhial aliu. So, ke wɔɔk, wabï jäl a dhuɔm ë jɔkic, wabï jäl ke ka luel jɔk ke yiic ka, ku dhukku wɔ nhïïm Nhialic, dhukku röt Nhialic, nɔŋ ke cï döŋ wei, we ya ke lɔ̈ŋ, ba bɛ la kueen, ku ba röt bɛ la miëth, ba röt bɛ la miëth, ba wut ke Bɛ̈nydït, can Nhialic de paan nhial ë ŋɛ miëth, miëthde. So, wabï kɔ̈ɔ̈c ëtënë, në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït la jik, gur ku wɔ nhïïm piny lɛ̈ŋku. Nhialic piŋ lɔ̈ŋda ku në cɔ̈tda ɣet nɔŋ yïn Baba Yakoba, yïn cuk dhuɔl lɛc Baba, në kacdun cïn piɔ̈u, ka cïn wɔ lɛ̈k ka bï röt looi ku ka bï bɛ̈n Baba, ku cïn wɔ wɛ̈ɛ̈t kanitha, cïn kanitha cïn ë wɛ̈ɛ̈t Baba, në kacdun kɔc cïn piɔ̈u, acan cuk bï lɔ tërac, ku acan cuk bï maar Baba, yïn cuk dhuɔl lɛc në ke wël ca ke ciɛɛr kenë wɔɔk, në buŋ nyooth ë yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ku kacdun cïn piɔ̈u ka yïn wɔ yɔ̈ɔ̈k ke buk bɛ̈n bei në cieŋ rac yic, ku buk bɛ̈n ënɔŋ yïn Baba, yïn thiëc ku yïn ka bï dhiac yïn kony wɔ yïn Yakoba Bɛ̈nydït, në kë cïn kɔc wäär nɔŋ kɔc tɔ̈ ke ke cï cɔɔr aläŋ ɛn, ke yïn Yakoba Bɛ̈nydït ba ke bɛ̈ɛ̈i bei cï man cïn awuutkun kɔ̈k ku cï man cïn abɛ̈ɛ̈i bei thïn yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Acuk daai, raan cie daai, yïn Yakoba Bɛ̈nydït, ke cïn ke ye nyiɛɛi. Ee daai yen raan daai, yen ka yen ke ka ŋiɛc. Yen Bɛ̈nydït, ka yï piɔ̈n wɔ ku liep piɔ̈th ke nyin ke piɔ̈th kuɔ Baba, buk wël ku buk ke ya piŋ ku buk ke ya deet yï Baba. Ku ye kɔc ku ye ke ca piŋ ke wël ke yïn Yakoba acïn tëdë. Ai yïn ke ye wɔ tooc ku luel lë bï ke wël ke bï ya la bï Baba, ku yïn ka bï dhiac ke yïn ye kɔc ku cam yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Thiëi awuut ku thiëi awuutkun cï bɛ̈n Baba, ku awuutkun kën bɛ̈n yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Thiëi ɣöötken ku thiëi mïthken yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Ku kɔc bec aa bɛ̈i ke yï nɔm yïn Yakoba Bɛ̈nydït, bɛ̈i aa bï arëët ënɔŋ kɔc yï high blood pressure, ku yï diabetes, ku jɔl a thyroid, ku jɔl a bɛ̈i juëc kɔ̈k nuan kɔc ke yï malaria panda yïn Yakoba Bɛ̈nydït. Yïn thiëcku ba piɔ̈u käi Baba, ba ke ka ke nyaai në kë nɔŋ yïn riɛɛr, acïn të cï raan nɔŋ riɛɛr, wäl acï riɛɛr, abï këriëëc ëbɛ̈n ja cu nyaai. Ee yen yïn Yakoba Bɛ̈nydït, yen ka na jam ku na nyaai, ka nyaai. Ɣɔn ba yï nɔm në kë cïn jam, ku yakë bɛ̈n a nɔm, ku yakë thiik, ku ka bï ya yiɛ̈n we. Yakë baap gur, ku ka bï ya lieu we. Ku yakë kɔɔr ku we bï yök Baba, ke wëlkun ka yoku ke gam, ku ayoku ke nyic ke ke ye yieth yïn Yakoba, në kë cïn en raan dɛ̈ nɔŋ, në kë cïn en tëdɛ̈ tɔ̈ yieth thïn, atɔ̈ kenë yïn, yïn Yakoba Baba. Käi piɔ̈u paanden ë Junub Baba, ë nɔm naŋ nɔm liääp arëët, gɔl në ka tɔ̈ thööny nɔm ë thöny de piny nɔm yic, ku abï la guɔ̈r ë ka tɔ̈ piny Baba. Kɔc aa nhïïm liääp, ku ë näŋ röth yen ka looi rɔt, yïn Yakoba, ku aca lueel ɣɔn ë cuk kɔc bï aa nɔ̈k. Yen Bɛ̈nydït käi piɔ̈u në wɔɔk, ke kɔc cï aa hostile, kɔc nɔ̈k ke Baba, abï gɛm ke yïn, ke yïn, yïn Yakoba, ba ke wël piɔ̈th, ku ba ke bɛ̈i në ciɛɛŋdu yic Baba, ku bï ya cäŋ në dɔ̈ɔ̈r, yen paanda dɔ̈ɔ̈r. Paan Junub yen ë dɔ̈ɔ̈r, ŋadï, awuutkun ke kak Nhialic Baba. Thiɔ̈ŋ keek yen wäl ke nhïïm jɔŋdït athiɛɛidu yïn Yakoba, ku bï këdu ya looi ke cï nhïïm liääp Baba. Kaka ca ke thiëc në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Thank you. Thank you, awut ke Bɛ̈nydït. Thank you, wek kɔc cï daai të wën, wek ca ke dhuɔl lɛɛc, Nhialic kenë wek. Bye bye.